Ahakoa te kaha o ngā whānau o Ngāti Haka Patuheuheu ki Waiōhau ki te tinei i te ahi e kai monemone ana i te kōhanga reo o Tama ki Hikurangi inanahi, i te mutunga iho ko Hinemahuika i toa. Ao ake ana i te rā nei, koia ēnei ko ngā waihotanga a Hinemahuika i muri mai i te murahanga o te kōhanga reo o Tama ki Hikurangi ki Waiōhau. Kai te ohorere tonu anō nei e hoki mahara ana te ata inanahi nei, tumeke katoa mātau i te rongohana kua pāngia te ahi ki tēnei o tātau whare. Me te mea anō hoki he āhua māharahara ana mātau, e kene pea ko te whare tīpuna tēnā kua tahuna, ko te whare kai tēnā kua tahuna. E tangi ana te nākau mō tēnei āhuatana e pā ana ki wā mātou mokopuna, ā, me pēhā te whakawhitiwhiti haere i wētahi kaupapa e pā ana kia tū anō he whare mō wā mātou mokopuna. Nā tēnei anō, he mahi nui kei mua i ngā whānau me te komiti whakahaere. Ngā rauemi wēnā o ngā, ngā, ngā tamariki, ngā mokopuna, kua kore. Hoi anō, e hoki anō ki tēnā kōrero, ko tā mātau, he kimi i te kaha, he rapu ana i te kaha, ki te, ki te whakaara anō i te wairua, ki te hiki anō i te wairua o te hapū, o te whānau. Ngā mokopuna e hia rā nā tau kua 27 pea nā tau, ā, kei reira rātou e tani mokemoke ana mō tō rātou whare. Ko te mea tino whakamīharo kē i roto o te murahana o te kōhanga reo nei, kāore ngā tamariki mokopuna i konei. Hoi anō hoki, mai ngā punarehu e takoto nei, i roto hoki o tēnei te tauhou. Ko te mea nui kē, Arā, ko te haere whakamua tonu. Te mea nui kē, ehara nā te ringa nanakia tēnei mahi. I tēnei wā, kei te rangahau tonutia e te rātonga tinei ahi. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.